Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada Lüdmila Novak. Kolvermenin baş temaları. Gagauziyada genä zeedelener kovid-19 olayları. Komrat devlet universiteti orak ayın 16-sından dokumentleri abiturientlardan üürenmäk için kabletmää başlayacek. Komradın dolay resim galereyasında "İstoriya toplantısı" sergisi açıldı. Komradın bolniţanın aulunda koyuldu hem svinţit edildi stavroz. Büün Gagauziyanın Merkez seçim komissiyasının oturuşu geçti. Bakıldı edi soruş. Derindän süjetimizdä. Bakıldı zayavleniyalar konkurentlerdän, ani aldılar pay taraşma bu seçimdä. Biz büün kanunnadık siiredicileri bu konkurentlerdän, ani bakaceklar, ani nicä geçecek bizim vıborlar. Büünkü gündä biz başardık bu proţedurayı, zerä uje başka yok nicä konkurentlär versinnär zayavleniya, ani bakmaa bu bakıcıları. Geçän cumertesi biz başardık kabletmää bu zayavleniyaları konkurentlerdän, ani onnarın tarafından olacek bakıcı bizim seçimlerdä. Büün biz onnarı utverdit ettik, всё. Başka büündän, subotadan bu yana dooru uje yok nicä, kim geç kaldı, yok nicä versin zayavleniya, ani onnar pay alsınnar olmaa bakıcı bizim seçimlerdä, ani olacek bu ayın 11-indä. Gagauziyada genä zeedelener kovid-19 olayları. Ne soy durum avtonomiyada, annadêr Natalya Andreyeş. Gagauziyada belli oldu kovid-19 hastalıın sayısının diil büük büülmesi. Komrat kasabasının cümnä saalık merkezin epidemiologiya hastalıklarında bölümün başı Tatyana Avramova söledi. Эпидемиологическая ситуация по COVID-19 за последние 14 дней составила 33 новых случая, из которых в Комратском районе 29 новых случаев, Чадырлунский район три новых случая, Вулканешский район один случай. Я отмечаю незначительные повышения по сравнению с предыдущими 14 днями. Avtonomiyanın yaşayannarın 6 proţenti kabletti koronavirustan aşıları, haberledi Tatyana Avramova. Всего по Гагаузии у нас провакцинировалось 8587 человек. Сегодня в наличии уже осталась только AstraZeneca, а все остальные вакцины, Спутник, Sinopharm, Sinovac, вторые дозы. Ne zaman Gagauziyaya gelecek vakţinaların eni partiyaları, cümnä saalık merkezin epidemiologiya hastalıklarında bölümün başın Tatyana Avramovanın laflarına görä, haber taa yok. Hava zorladêr berekedin toplamasını. Angı halda ekinnär Pobeda kolhozunda yaamurlardan sora bulunêrlar, annadêr bizim korrespondent Oleg Dologla. Kıpçak küüyündä Pobeda kolhozunda başladılar yaz işleri. Angı uurda bulunêr hem dä ne yapıldı büünkü günädän, annattı agronom Vitaliy Kocabaş. В колхозе «Победа» засеяно и предстоит убрать озимых культур 2000 Kolhoz Pobedada ekili hem lääzım toplamaa 2836 ektar. Onnardan ozimka 2184 ektar, yaçmen 652 ektar. Büünkü gündä topladık sade 189 ektar yaçmen. Neçinki oldu yaamurlar da yok nicä dä ilerledelim işimizi. Погодные условия продолжить уборку. Ama Vitaliy Kocabaş nışannêêr, ani zarar ekinnerä yok. O çizgiledi, ani yaamurlar brakmêêrlar toplamaa ekinneri ilk grupadan, ama islää yardım edeceklär ekinnerä ikinci grupadan. Состояние полей на сегодняшний день после прошедших Ekinnerin uuru büünkü gündä yaamurlardan sora islää. Zarar var nicä sölemää, ani yok. Umut ederiz, ani hava doorulacek, da biz dä taa dooru işleyecez. Taa isteerim nışannamaa, bakmadan, ani yaamurlar brakmêêrlar toplamaa ekinneri ilk grupadan, onnar yardım edeceklär ekinnerä ikinci grupadan. Благоприятно повлияет на уборку второй группы хлебов. Vitaliy Kocabaş nışannêêr, ani bakmadan yaamurlara, onnar umutlanêrlar toplamaa islää berekedi. Uzmannar nışannêêrlar, ani Pobeda kolhozunda ekinnär üüsek uurda bulunêr. Komrat devlet universiteti orak ayın 16-sından dokumentleri abiturientlardan üürenmäk için kabletmää başlayacek. Dokumentleri onlayn vermää yakışacek. Hepsi lääzımnı dokumentlerin sayısı Komrat devlet universitetin internet sayfasında erleştirili. Bu yıl Komrat devlet universitetin kabletmäk komissiyası olmasın kalabalık deyni onlayn hem oflayn rejimlarında çalışacek. Dokumentleri saat 8-dän sabaalän saat 5-äädän avşamüstü kabledeceklär. Te o gençlär, angısına isteerlär getirmää kendi dokumentlerini, evraklarını, biz onnarı kabledecez. A tek kim o gelämeyecek, var nicä uzaktan da yollasınnar kendi dokumentlerini, biz dä onnarı hepsini kabledecez. Bu yıl Üüsek üüretmäk kurumun administraţiyası eni zanaatları abiturientlara temsil eder, angıları informaţiya tehnologiyalarınnan, jurnalistikaylan, aktör işinnän baalı. Hepsi eni zanaatları biz, angısını isteeriz açmaa bu yıl Komrat devlet universitetindä, onnar önemli ne? Kaç genç gelecek büün bizä üürenmää? Grupa açılêr, herzaman varsa 15 hem taa zeedä genç. Komrat devlet universitetinä bakalavr hem kollecin diplomnarın notaların bütündän sayısına görä kabledeceklär. Bu yıl bekleeriz, ani olacek, angısı, demää, ekstra bücet, angısını devlettän parasını vereceklär. Bu bücet erleri kaplanacek. Kim o geçämeyecek dokumentleri, demää, ekstra bücetä, onnar sora var nicä versinnär, bu ödeyeceklär kendi parasını da üüreneceklär Komrat devlet universitetindä. Orak ayın 16-sından harman ayın 27-sinädän dokumentleri birinci hem ikinci ţiklda Komrat devlet universitetindä üürenmäk için kabledeceklär. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Komradın dolay resim galereyasında "İstoriya toplantısı" sergisi açıldı. Resimcileri Kişinövdan, Benderdan hem Komrattan topladı Gagauziyanın anılmış resimcisi Anastasiya Rakovçina. Sergiyä 80 resim çıkarıldı. Onun kurucusu Anastasiya Rakovçina nışannadı, ani hazırlamaklar üç gün sürttülär. Var türlü tehnikada hem janralarda yaratmalar: yaalı boya, gobelen, grafika, batik hem taftadan miniatüralar. Bir erä toplandılar resimcilär, angılarının kendi istoriyası var. Сегодня наша выставка называется «Калейдоскоп историй». Bu olay bana deyni pek önemli. Sevinerim sizi selemnemää. Burada toplu türlü janralar hem stillär. Herbir resimci kendi istoriyasını annadacek. Каждый сегодня художник расскажет свою собственную историю. Gagauziyanın kultura başbakanının başı Marina Semönova nışannadı, ani resim galereyasında genä yortu. Sergiyä katıldılar resimcilär, angıları anıldılar diil sade bizim devletimizdä, ama bütün dünnedä. Каждая выставка — это ещё один шаг в развитии. Herbir sergi kulturamızın ilerlemesindä bir adım. Sevinerim, ani eni resimcileri kendimizä deyni açtık. Kimisi bizä, Gagauziyaya, seftä geldilär. Впервые у нас в Гагаузии. Sergiyä kendi işlerini getirdi Viktoriya Rakaçuk. Onun resimneri siiredicilerä yaşamanın dadını hem sevinmeliini açıklêêrlar. У меня работы разные, даже хотя, несмотря на то, что это всё один период абстрактной живописи. Benim yaratmalarım ayırılêrlar, ama burada bän göstererim akrillan yapılmış abstrakţiya işlerini. Bendä var bir yaratma, angısını bän kendi uşaama başladım. Акварели, всех там возможных техник, цветовых задач, которые я себе ставила. Yuriy Polkov ayırılêr başkalarından kalemin hem çetkanın kullanması kolaylıklarınnan. Onun yaratmalarını siiredärkän fantastika süjetlerinä düşersin. Herbir resim şaştırêr grafikasınnan. Рисую с 3 лет. Я, да, действительно держу очень... 3 yaşından resimnemää başladım. Bän başka türlü kalemi hem çetkayı tutêrım. Bu pek şaştırêr insannarı. Но всегда как бы привлекала внимание. Genç resimci Olga Şibayeva batik stilini ilerleder. Onun istoriyaları dolu sıcaklıklan, yaşamaklan, dostluklan. Я могу порекомендовать новых... Pek sevinerim Anastasiyaylan tanışmama. O beni bu sergiyä teklif etti. Очень люблю, и они рисуют в разных направлениях, и это очень здорово. Taa bir resimci, angısı pek meraklandırdı siiredicileri, Olga Orehova. O diil sade resimci, ama psiholog hem art-terapiyasının uurunda bir uzman. Onun yaratmalarında yalpak ayoz istoriyalarını bulmaa yakışêr. И вот у меня трое моих детей, и моя студия — это ещё один ребёнок, и всё, что в мою душу, сердце. Benim var üç uşaam, ama studiyamı da bän dördüncü uşaam gibi sayêrım. Benim resimnerimdä çiçeklär var. Bu bana büük kuvet yaratmaa verer. И я представляю свои работы. У меня прекрасные цветы, на мой взгляд, и мне это очень Resimcilerin taa çoyu bilinerlär diil sade Moldovada, ama aşırı devletlerdä dä. Serginin işi orak ayın 30-una kadar sürtecek. Maya Sadoviç, Alöna Terzi, Mariya Kazak, UGRT haberlär. Komradın dolay bolniţasının aulunda koyuldu hem svinţit edildi stavroz. Bu işi yapmaa neetlendilär Komradın hem dolay küülerin yaşayannarı. Alöna Terzi taa derindän. Korumak stavrozu konuldu Komrat dolay bolniţanın aulunda, infekţiya hastalıkları hem eski duudurmak bölümü binaların aralarında. Bän sanêrım, ani bolniţanın aulunda lääzım olsun ölä bir er, ani herbir insan varınca gelsin, alasın, dua etsin saalıı için. Bu stavrozu koymak eri ayırıldı diil boşuna. Gagauziyanın şannı jurnalisti Anna Jekova annadêr, ani bu erin var kendi istoriyası. Avgustun 23-ündä 1944-üncü yılda te bu erdä, bolniţanın başçasında, meyvalıında oldu bir oluş. 36-ncı tank brigadanın tankistleri gömdülär burada kendi kafataslarını, angıları kaybeldilär düüştä Komrat için, 22-sindä avgustun. Burada bu kruçayı koyduk. Bän sanêrım ki, o nicä bir diveç hepsinin aklına getirecek, ani biz kaaviyiz bizim dinimiznän. Biz kaaviyiz bizim sevgimiznän te bu er için, te bu erä. Angısı için ne kadar, ne zamansa düşündüm, kan dökmüşlär başkası. Komradın Ay Aile iklisänın izmetçisi protoierey Födor Karabacak nışannadı, ani herbir bolniţada lääzım olsun bölä bir er, nereyi hasta insan ya da onun senselleri gelip dualarını yapsınnar. Küüyümüzdä, bizim bu regionda bu var, birisi bu bolniţamız, nicä türklär deer, hastane, neredä bizdä var возможность diil sade alıştırmaa insanı, ama var возможность yapmaa iilik. Burada açan insan geler, bolniţanın kapı önünä geler, da görer, burada var insan hasta, burada var, durêr stavroz, kruça durêr, adamın ürää yımışêr. Adam görer Hristosun, demäk, simasını, da, вот символику распятия Христа, da bunnar человека, скажем, настраивает на благое дело. Önemli urgulamaa, ani var laf gelecektä bu stavrozun yanında bir klisecik tä yapmaa. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Kolvermenin bitkisindä hava durumu. Gagauziyada orak ayın 6-sında bekleniler diişik hava, yaacek yaamur, solun nemlik uracek 90 proţent. Atmosfera baskısı 750 milimetra şifa derinä görä. Lüzgär poyraz batı tarafından 5-6 metra sekundta. Solun temperaturası: Komratta gecä 21 gradus, gündüz 25 gradus sıfırdan yukarı. Çadırda gecä 21 gradus sıcak, gündüz 26 gradus. Vulkaneştä gecä 21 gradus sıfırdan yukarı, gündüz 25 gradus sıcak bekleniler. Bununnan kolvermemiz etişti bitkiyä, kalın saalıcaklan GRT kanalında.